Салам алейкум, гьуьрметлу муаллимар! 10 лагьай октябрдиз чна лезги чӀалан югъ къейдзава. И йикъан гьакъиндай къе 3 лагьай октябрдиз ЦӀийи хуьруьн юкьван школада райондин семинар лезги чӀаланни литературадин муаллимрин кьиле фида. Семинардин тема чӀал хуьнин карда дидедин везифаяр я. Исятда за куьн, гьуьрметлу муаллимар, семинардин пландихъ галаз танишарда. Маналу чӀалан паяр тикрарун темадай мастер-класс тухуда Шидиева Индира Магомедтагировнади. Лезги литературадай хъипи пеш темадай ачух тарс Ибрагимова Оксана Эскералиевнади пуд лагьай классда тухуда. Лезги литературадай классдилай къеце кӀелунин Диде ва чӀал темадай ачух тарс Джавадова Аксинья Сейдалиевнади кӀуьд лагьай классда тухуда. Дидедин чӀал хуьн патал хизандин ва дидедин везифаяр темадай доклад гьазурнава Селяхова Заира Назимовнади. Ачух мярекат ЧӀаланни дидедин арада авай сих алакъа Цмиханова Успагьи Мирзехановнади тухуда. Ва гуьгъуьнлай чна семинардин нетижаяр кьада. Сифте нубатда исятда заз гаф гуз кӀанзава чи ЦӀийи хуьруьн юкьван школадин директор Егибеков Бек Абдулашимовичаз. Гьуьрметлу чи, гьуьрметлу лагьайтӀани, играми лагьайтӀани жеда чи муаллимар лезги чӀалан. Квез виридаз хвашкалди. Куьн атунал чун шад я чи школадиз, чи школада и семинар тухунал чун шад я. Квехъ Аллагьди сифтени-сифте сагъвал гурай, къуй Аллагь квехъ куь кӀвалахрин агалкьунар хьурай, и кӀвалерани шадвал хьуй, берекат хьуй. Гьелбетда, чи школадикай рахайтӀа, чи школа виридалай чӀехи школайрикай сад язва чи районда. 100 муаллимдихъ агакьна школада муаллимри кӀвалахзава, 700-ехъ агакьна чи аялри школада кӀелзава. Гьелбетда, чна эхиримжи йисара чи алай диде чӀалаз зурба фикир гузва. Гьам гьикӀ фикир гузва? Школада жуьре-жуьре мероприятияр тухузва. Ахпа лезги чӀалан муаллимар чи лап хъсан муаллимар чаз, высшей категории авай муаллимар я. Валлагь, гьабур лап хъсан таказ кьиле физвайди. Гьелбетда, чӀалакай рахайла, чӀал чир тийидай аял, им, наверно, адаз уьмуьрдани четин жеда. ЧӀалаз чна зурба фикир гана кӀанзавайди, гун ийизвай, гун кьидайди я. Лезги чӀал гьар са дидедин чӀал чаз виридалай багьа хьана кӀанда. Инал жезва, 10 лагьай октябрдиз къейдава, и суварин шумудказ лап гьазурни жезвайди я, и гьазурвални аквазвайди. Гьелбетда, играми тир муаллимар, мад за квез тикрар хъийизва, къе тухузвай мярекатдиз зурба ихьтин амавайди фикир, и къенин мероприятияни лап хъсан таказ кьиле куьне тухудайди за умудзава. Къуй Аллагь квехъ генани агалкьунар хьуй, квехъ сагъвал хьуй. Чи нетижа чна ахпа акъуд, сагърай куьн. Куьн атурай, рагъ атурай, ширин чанар сагъ атурай, са кӀал алай чкадал берекатдин дагъ атурай. Гьуьрметлубур, ихьтин гуьрчег шиирдин цӀарарилай гуьгъуьниз заз гаф гуз кӀанзава чна вирида гьуьрметзавай чи хуьруьнви, вад веледдин диде, 14 хтулдин, 10 птулдин Жабраилова Баина дидедиз. Буюр, квез гаф гузва. Ацукьнавай гьуьрметлу юлдашар, квез гьа и югъ виридаз мубаракрай. Зун шад я, зун сарнишина ихьтин, анал заз эверна сарнишарда. ЧӀал гьамиша чна хвена кӀанзавайди я, чӀалакай рахана хьайитӀа йикъар, йифер бес жедач, чи чӀал гзаф девлетлу чӀал я. Садани ам гадарна кӀандач, вичин чӀал вичи чирна кӀанда. Чаз кьуд-вад велед ава, хтуларни ава, бицӀи птуларни ава. Чи кӀваляй башламишна чун вири аялрихъ галаз лезгидалди рахазвайди я. Зи аялар, зи хтулар вири михьи лезги чӀалалди рахада. Квезни за меслят ийизва, куь баларизни сифтени-сифте куь рахай, куьне лайлаяр ягъай, и дидедин чӀал куьне бицӀизмаз куь аялриз чирна кӀанда. Садани рикӀелай алудмир, чӀал квахьна хьайитӀа, чун вири квахьда. ГьакӀ хьайила заз лугьуз кӀанзава хьи квез виридаз, кӀваляй тербия, чӀал чирна, жуваз чирна кӀанда. За лезги чӀал, и жуван дидедин чӀал гьамиша за адаз гьуьрметзавайди я, заз ам гзаф кӀанзавайди я. Жувавай жедай са бицӀи шиирар, са бицӀи гьикаяяр за лезгидалди кхьида. Аялри гьабур ихьтин, абур хьайи вахтунда гьанрал лугьуда зи аялри, кӀелда гьабур вири. Гьадал за шадвални ийизва зи балайрал. И дуьнья ислягь хьурай, мублагь хьурай, чӀал рахазвай куь мецер, куь кьилер сагъ хьуй, чи аялриз зигьин гузвай, чӀал чирзавай школада. Аллагь рази хьуй виридалай, дуьнья ислягь хьуй. Гаф гузва чи ЦӀийи хуьруьн юкьван школада гзаф йисара лезги чӀаланни литературадин тарсар гайи муаллим, алай вахтундани гузвай, лезги чӀалан виридалай хъсан муаллим конкурсдин гъалибчи, вад веледдин, муьжуьд хтулдин диде Зуьрет Саидовнадиз. Буюр. Салам алейкум, гьуьрметлу мугьманар. Куьн атунал чун чи школадиз, чун саймишунал шад я. Эхь, дуьньядал инсаният хьайидалай инихъ сифтени-сифте чӀал дидедихъ галаз сад хьиз чахъ галаз гьамиша къекъвезвайди. За зи суьгьбет жувак кхьей шиирдилай башламишиз кӀанзава. Дагъустандин чӀаларикай нур гузвай са гъед лезги чӀал. Гьам чӀехидан, гьам гъвечӀидан фикир жуваз желб лезги чӀал. Лезги чӀалал манидин ван галукьайла япарихъ, гьикӀ жеда заз диде кьвен вач, амазма зи къваларихъ. Дидеди чаз багъишай чӀал, чаз виридаз алай я, дамарра авай иви хьиз чаз чи лезги чӀал багьа я. Эхь, чаз виридаз жуван хайи дидедин чӀал, жуван хайи лезги чӀал багьа я. Зун лезги чӀаланни литературадин муаллим я, за вад аял чӀехи авуна. Зи аялри гьикьван чна маса пешеяр, муаллимвал алай девирда куьн чаз вирида чизвайвал, адан вуч пул авайди я, ам ихьтин гьахъ авачир кӀвалах я лугьузватӀани, зи веледри кьуда зи пеше хкяна. Зи юлдашни, уьмуьрдин юлдашни лезги, урус чӀалал муаллим тир, ахпа лезги чӀалал алазна, лезги чӀалан муаллим. Кьудани чи рехъ хкяна, зун гьадал лап дамахзавайди я, шадзавайди я, зи рехъ хкягъунал. Вучиз лагьайтӀа муаллимвал ни вуч лагьайтӀани виридалай, виридакай хъсан пешекар ийизвайди муаллим я. ГьакӀ хьайила муаллимвал хкяндач, ам герек авай пеше туш лугьузвайбур ягъалмиш я. Зи аялризни виридаз сад хьиз лезги чӀал чизва, хтулризни, Екатеринбургда кӀелзава, кьуьд лагьай классда хтайла лезгидал рахазвайди я, Москвада ава, хтайла лезгидал рахазвайди я. Имани за дамахзавай чӀехи кар я. ЧӀални диде чеб чпихъ галаз сих алакъада авайди я. Сад садавай са чӀавузни къакъуд тежедай лап къадимлу, герек тир гафар я. Диде виридалайни багьа, са куьнивни гекъигиз тежедай гаф тирди чаз чизвайди я. Дидеди гьикӀ лагьайтӀа, веледи гьакӀ авун чи виридан чӀехи мурад-метлеб я, чи виридан чӀехи агалкьун яз гьисабзава лагьана за. Дидедин зегьмет, дидедин кӀвалах са чӀавузни рикӀелай алуд тавун, дидедин чӀал рикӀелай алуд тавун чи виридан буржи я. Гьайиф хьи, алай девирдин аялар, дидейри вердишарзава аял чӀавалай кьулухъ урусдал рахаз. Исятда самбар аялар зун къведайлани рекьяй заз аквазва, садни лезгидал рахазвач, урусдал. Дидейрин гъилер кьун тухузва ясли-бахчадиз урусдал рахаз. Вучиз? Урус чӀалалай чи чӀал тахьайтӀа агъуз яни, кӀанелан кьван, ва сифте чкадал жуван дидедин чӀал, эхь, урус чӀалан за гьуьрмет ийизвайди, гьаман герекзава. Сад лагьайди жуван дидедин чӀал. Чна вири челишмиш хьана, зегьмет чӀугуна, вири дидейри чӀал хуьн патал зегьмет чӀугун кӀанзава, тахьайтӀа чӀал гзаф адакай хаталувилик ква, квахьдайди. Вири чаз атай вад лагьай классдай тӀапатай атай аялриз урусдал лугьуз, им лезгидалди гьикӀ кӀелагь ман учительница лугьуз чи чара атӀана. ГьакӀ тежедайвал чӀал хвена кӀанзава, чна чӀал хуьн патал гзаф зегьмет чӀугун кӀанзава. Дидейрин зегьмет чӀал чирун патал аялриз чӀехиди я. Зи рикӀелай къени зи дидеди ягъай лайлаяр, зи дидеди гъвечӀи стхадиз ядайла, за яб гудай тир, гьикьван ширин келимаяр. Гила лайлаяр амач, гила язава дидейри урусдалди. Спят усталые игрушки лугьуз, аялриз лезги чӀалал са гафни чизмач. ГьакӀ хьайила, чи муаллимди чӀехи зегьмет чӀугун кӀанда, жуван чӀал хуьн патал, чӀални диде гьамиша сих алакъада жедайвал. Квез виридаз чӀал хуьн карда, аялриз тербия гун карда чӀехи къуватар гьабурай. Дидедини зегьмет куь веледри садан квадар тавурай. Диде амач, адан суьрет ама заз. Хуьзва за ам къизилдилай багьа яз. Эй, дидеяр, сагъдиз амай жегьилар, гьич хаз тахьуй куь дидейрин гуьгьуьлар. Эхь, чӀал хуьн чи виридан эверимжи буржи я. Гаф гузва Эминхуьруьн юкьван школадин лезги чӀаланни литературадин муаллим Низами Беримбековаз. Гьуьрметлу муаллимар, квез хуш гелди и семинардиз. Чун вири шад я и семинарда куьне иштиракунал. Вот семинардин темани яз чаз чӀал хуьнин кар дидедин везифа. Има еке тир гележегда, еке тир везифа я гьар са инсандиз, гьар са дидедиз, гьар са бубадиз, вичин хизанда сифтени-сифте аял тербиямишунин карда. Аял, има гзаф ихьтин Аллагьдин патай атанвай гунагь квачир шей, амма вердишарна кӀанда дидед чӀалалди рахаз, хайи вичин. Гьадаз дуьз сес акъудиз чириз, дуьз слог слогдихъ элкъуьрна, дуьз рахаз, михьи сесиналди, везиналди рахаз чирун, им еке тир везифа я гьар са дидедин. Ну, дидедизни четинзавайди я кӀвалахар ийиз, чаз лугьуз регьят аквазвайди я. Раханаз хьайитӀа, сифтегьан классрикай атанва са багьа классдин, инал чи коллегайри лагьайвал, са багьа классдиз атанва 30 аялдикай са 25 аял урус чӀалал рахазвайбур. Вири патарилай хтанвайбур я. Патарал диде-буба яшамиш жез, вичин бабушкайрик, дидейрик яшамиш жезвайбур я. Чаз аквазва школада кӀвалахиз гьа кӀвалахар. Ну, чун чешне хьана кӀанзавайди, гьар са муаллим вич чӀехи классра аватӀани, гъвечӀи классра аватӀани, сифтени-сифте жув чешне хьана кӀанда муаллимдиз, жувалай чешне къачудайвал, жуван сесинлай, жув иер къведайвал, жув кӀан жедайвал, жуван сес кӀан жедайвал, са кӀус кьван зегьмет къачуна кӀанда муаллимри. Ну, гьайиф хьи, вири муаллимри кӀвалахриз фикир гузвач, гьам лезги чӀалан, гьам урус чӀалан, маса урус чӀалал рахазвай предметар хьайитӀани, бязи вахтара чаз коридорра фидайла аквазва лезги чӀалалди лугьузвай моментар. Им язва муаллим кӀеве гьатна, аял гъавурда гьатдайла урус чӀалал мажбур жез лезги чӀалал. Вот ихьтин кӀвалахар чна фикирда кутаз хьайитӀа, чи халкь, им язва чи чӀал язва еке тир девлет авай, чун тарихдал гьалтназ хьайитӀа, дегь заманайриз эвичӀназ хьайитӀа, гьанани чаз аквазва чи чӀал къадим тирди, чи чӀалаз еке тир фикир гузвай къуват авайди. Гьаниз килигна виридалай бажарагъ авайди чи хайи дидед чӀал я. Алай вахтунда, алай аямдани ва чи Эминхуьруьн школада конференция хьайи вахтунда, лезги литературадин тарсарин хьайи вахтунда, семинарар хьайи, за доклад авур тир, но бязи вахтара докладда икӀ авайвални лагьана кӀанда, са кӀус кьван акьалтзавай диде-бубайриз жегьил чирдал чпин аял урус чӀалалди раханалди викӀегь тежедайди. Ну, лезги чӀалазни еке тир къимет гана кӀанзавайди. Чун мажбур жез девирдини кӀанз-такӀанз чи гъиле авай инструментар, предметар, незвай-хъвазвай суьрсет вири урус чӀалалди хьайи вахтунда чна чирна кӀанда, гьам чаз чизвайди адаз авайди шей, лезги тӀвар, гьам гъавурда туна кӀанда. Аялдин вичиз муьтӀуьгъарна кӀандач, диде-бубади гьа чӀалаз хьиз аял муьтӀуьгъарна кӀанда вичи. Хтанмазни, зи кӀвале аял ава, хтанмаз зун лезги чӀалалди рахазва, урусдал рахадай аял, за жува адакай гъалатӀар хкуд хьиз рахамир лагьана, гъавурда туна лезги чӀалал ам мажбурзавайди рахуниз. Гьаниз килигна, квевай виридавай тӀалабзава чи кьилди къачуртӀа, райондин вилик-вилик квай инсанри, квез аквазва собрание, абуру лезги чӀалал тухузвайди. Чнани еке тир зегьмет чӀугуна, еке тир къуват эцигна, чун муаллимар, чун чешне хьана кӀанзавайди, гьар са инсан классда жув фейи вахтунда жуван чӀалаз вичиниз килигна, аялди валай чешне къачуна хъфена, тарифдайвал, эхь, чи муаллим ихьтинди, лезги чӀалалди рахазвай, михьи чӀалалди рахазвай, валай чешне къачуна ада вичин чӀал вилик твадайвал. Чна вилик тун тавуртӀа чӀал, садавайни вилик тур жедай туш. Вот чи яш хьанвай поколение уже квез аквазва къвердавай тӀимил жезвайди, абур амукь тийизвайди, абур ихьтин гьамиша амукьдай шейэр туш. Но чаз амазма жегьил поколение, исятда акьалтзавай несил, чна гьабуруз лагьана кӀанда, абур гъавурда туна кӀанда, даже мел-межлисал кьейи хийир чкайрални, бязи вахтара жез ахьтин моментар, санал акъвазна, ва вун лезгидал рахаз, ам урусдал рахаз вахъ галаз. Анихъ галайдан фикирзава ваз, как будто урус чӀал чизвач, вун рахана кӀанзава урус чӀалалди. Гьа ихьтин моментриз даже чи ктабрани чал акъвазва, бязи вахтара ихьтин гъалатӀар квай гафар, чин тийидай куьгьне хьанвай гафар, гьабурни гъавурда туна кӀанда аялди. Даже жув гъавурда авачиз хьайи пакадин кӀус хтана хълагь кьун кӀанда гила, муаллимарни ихьтин вири словарь кьиле аваз яшамиш жезвай инсанар туш, ам ихьтин айиб авай кӀвалах туш, аялдиз са суал ганмазни, чир тахьанмазни, фена пакадин кӀус адаз хълагь кьун кӀанда, ам гъавурда хтун кӀанда, рикӀел алудна кӀанда чӀала. Ихьтин моментар чи чӀала гзаф ава, но ибур раханаз хьаназ хьайитӀа, сятералди рахадай кӀвалахар чӀалакай, чӀал жувахъ хкажун кӀанда. Сифтени-сифте жувахъ хьана кӀанда. Но гьа ихьтин мероприятияр гьар са школада постоянно, гьа са школайра хьана кӀандач, вири школайра хьана кӀанда, аялрин чер хьана кӀанда, чун чӀалан гуьгъуьнавайди, чун чӀал вилик кутаз алахъзавайди. Может, гьа кӀвалахриз килигна, акьалтзавай девирда еке тир къимет гана чӀалаз чи чӀал вилик кутаз. Сагърай куьн, чухсагъул. И йикъара дидед чӀаларин международный йикъан сергьятра аваз ЦӀийи хуьруьн школада райондин муаллимри хайи чӀал хуьнин карда дишегьли дидедин чка тӀвар ганвай семинар-совещание кьиле тухвана. Образованидин управленидин метод кабинетди тешкилнавай мярекатди дидед чӀал хуьн, кӀанарунин, виликди тухунин ва тарсар гунин карда хьанвай тежриба раиж авунин месэлаяр вичин вилик эцигнавай. ЦӀийи хуьруьн школадин муаллим Индира Шидиевади «Маналу чӀалан паяр» темадай ва Ибрагьимова Оксанади пуд лагьай классда «Хъипи пеш» темадай ачух тарс тухвана. Лезги литературадай классдилай къеце кӀелунин «Диде ва чӀал» темадай Аксинья Жавадовади кӀуьд лагьай классда ачух тарс, «Дидед чӀал хуьн патал хизандин ва дидедин везифаяр» темадай Заира Селяховади доклад ва гъвечӀи классрин муаллим Успагьи Цимихановади «ЧӀаланни дидедин арада авай сих алакъа» кьил гана ачух мярекат кьиле тухвана. алакьай заз и къени рехъ къалуриз. Къванер авай четин рекьин къалгъанрив зун гатанай, ватандин къадир чирин заз писни хъсан лагьанай. Вичин ериндал дидеди чӀал захъ галаз ракъурнай, заз акӀ жеда хайи чӀалав зун виридав ракъурнай. Зи лезги чӀал, дидедин чӀал дуьньядин вири чӀехи чӀаларилай ширинди, зи кьисметда шадвилинни сузадин гуьзгуь я вун, хайи халкьдин зигьинди. Къуй са акьван гегьенш туш ви рушар, къуй са акьван гегьенш туш ви часпарар, са квелдини ийиз жедач дегишар ви туьнтвилин, назиквилин гьунарар. Ви сесера цун мецерин ван ава, къаярини ачӀарини арамрин. Гьар гафуна хайи чилин тан ава, атир ава мезгъерини харманрин. Зи лезги чӀал, захъ авай са багьади, чуьхуьзва за жуван руьгь ви нурара, дидедин мез, играмиди, алади, тухузвайди уьмуьрдин зун гурарай. Эминанни Сулейманан саз я вун, лезги чилин абурни я, наз я вун. Мярекат я, берекат я лезги чӀал, зи чан, намус, гьерекат я лезги чӀал. Дегь заманрин суьрет я вун, лезги чӀал, чи илгьамдин девлет я вун, лезги чӀал. Вичи хьайи зи халкь шумуд женгера, чун агуда Шарвилидин сес я вун. Акъуда чун шумуд йиса кӀеверай, ивидин цӀай йикъан нур, гьевес я вун. Дидед чӀал, вун дидени я, ватанни, мукӀ авуна уьмуьр физвай маканни. Ви тарихдиз, гележегдиз зи чанни багъишда за, мулдин цуьк хьиз кӀанидаз. Зи халкь, зи чӀал са чӀавузни ажуз туш, намус-гъейрат девлетдихъни къачуз туш. Зи лезги чӀал, дидед чӀал заз ялгъуз туш, къадим тарих вахъ амай кьван, лезги чӀал. Дидедин чӀал, дидедин чӀал, бубайрилай аманат чӀал, вун лезгидин вилин нине, вун зи халкьдин руьгьдин бине. Зун зи хайи диде масан, вун ватандин кӀукӀуш кьакьан, вун зи эвах, вун зи булах, вун зи даях, вун зи дамах. Дидедин чӀал, къагьриман чӀал, Шарвилидин мегьманан чӀал. Вал раханай Гьажи Давуд, зи рикӀ жени вавай къакъуд, валай илгьам къачузва за, валди дуьнья кьатӀузва за. Эвер гузва къе за вири лезги диде-бубайриз. Геж тахьурай хъсандаказ кьиле фейи райондин дидед чӀалан муаллимрин семинардин нетижаяр райондин лезги чӀалан муаллимрин ассоциациядин председатель Гуьзел Алиевна Межидовади кьуна. ЧӀал хуьнин карда дидедин везифадикай гьам муаллимар, гьам атанвай мугьманар чӀалакай рахана, чӀал кӀан хьуникай, ам хуьникай чпин фикирар лагьана. Гьа са вахтунда гьабуру чпихъ авай кӀанивал чӀалахъ гьамани чаз субутарна. Чун кьве тарсаризни килигна школада тешкилнавай, гьам гъвечӀи классра, гьам чӀехи классра. Са гафуналди, гьазур хьанвай муаллимрини аялриз чӀал кӀанзавайди, чпин рикӀни чӀалал алайди, хайи дидед чӀалаз еке къимет гузвайди чаз акуна. Са кьве гаф зани лугьуда зи патайни. Гьи девир къачуртӀани, диде чи гьам хизандин бине, гьам ватандин бине, гьам эвелрин эвел я. А чаз дегь заманрилай инихъ ван атайвал, бес дишегьли дидеди туширни дуьньядал дявеяр акъвазарайди? Бес дишегьли дидеди туширни чи Дагъустандин адетдай вичин кьилихъ галай шал кӀвачерик вегьейла къал-макъал секинарзавайди? Азиз юлдашар, ихьтин къуват авай дидедихъ къуват хьун лазим къвезва, жуван хайи чӀални хуьдай, гьадаз къимет гудай, гьам кӀанардай. Чун вири дидеяр я. Чи вилик чи веледар гала, хтулар гала. Гьабуруз гьар са камуна дидед чӀалалди лугьузвай са келима, ийизвай чан-рикӀ, гьам чӀал хуьн лагьай гаф я. Алай вахтунда цӀинин йисуз за вад лагьай классар гва. Сифте квезни чида литературадин тарсуна къвезвайди я литература чӀалан мецин эсеррилай. Мецин эсерар лагьайла, аялар гъавурда туна, икӀ вуч шейэр я гьабур, гьихьтин чӀалар я, мецяй-мециз ян физвай тир а вахтара. Вири патарихъай лагьайла, за аялрин вилик суал эцигзава: Балаяр, квез гьихьтин махар чида? Гзаф аялри ял кьуна. Квез Бегьнуь халани чидачирни, Велвела хала чидачирни лагьайла, гьам чида лагьана. А квез куь кӀвале дидейри, куь хайи чӀехи дидейри, бубайри квез махар ахъайзавани лагьайла, са аялдини жаваб ганач. Эхирни зун мажбур хьана аялриз лугьуз: я балаяр, куь дидейри кӀвале кӀвалах ийидайла, гьахьтин хуьрек ийидайла, квез лезгидал манияр лугьузвани, квез чан-рикӀ ийизвани? Заз и суалдизни тамам жаваб жагъанач. Сада эхь лагьана, чан-рикӀ ийизва лагьана, чан-рикӀ белки ийизва жеди. А карни авачиз жеч. ЯтӀани чи дидейри дугъриданни гьа чпин пак везифа валлагь рикӀелай ракъурзава. Аял рахазва, вичин гъиле телефон ава дидедин. Телефондиз нихъ ятӀани рахазва, са квез ятӀани килигзава, а лезгидалди аялдиз са шей лугьуз рикӀелай ракъурзава. Зун и кардал ели рази туш. Чна гила чи школада вучиз и кӀвалахар фикирда кьуна гила лугьуда куьнени, куь вуч лазим я. За гана кӀвализ сочинение, кӀуьд лагьай классда тарих, гъуьруьн тарих. За вири аялриз лугьузва: балаяр, и сочинение вирида кхьин лазим я. Квез, эхь, гьелбетда, тарих чидач. Куь кӀвале авай дидейривай, куь бубайривай, куь мукьва-кьилийривай, чӀехи дидейривай хабар яхъ. Иллай виликан девир гьикӀ тиртӀа. Амма квез вуч рикӀел аламатӀа, куь тухумдикай, куь бинейрикай алатай, квез вуч чидатӀа лагь лугьузва за. Ай, ибур гила мажбур, за лугьузва хьи, дидейриз лагь, къведай тарсуна заз жаваб кӀанзава. КӀанзни такӀанзни аялри хабарар кьазва. Садаз чизвач, садаз чизва, сада кхьена гъизва. Са гафуналди, заз и кардалди дидеяр, бубаяр уяхриз кӀан хьана. Гьабуруни лезги чӀалал са вуч ятӀани, гьабур фикирдай акъатурай, рикӀел хкурай лагьана. Исятда зун мад рази я. Гаф кватай чкадал къведа. И чи Махмудов Максуд Мавлудовича исятда, абурал ихьтин кардал машгъул хьанва, гзаф менфятлу кар я гьам. Хуьрерикай, хуьруьн тарихрикай, адетрикай ада ихьтин фильмаяр сниматзава, къекъвезва. Гьа касдиз чухсагъул, баркалла лугьуз кӀанзава заз куь виридан мецелай. Вучиз лагьайтӀа чаз чи райондин хуьрер, чи гзаф маса лезги районрин хуьрер, гьабурун сергьятар чаз чизвай туш. Фикир гайила, абур еке девлетар я чахъ авай, гьабур чи хазинаяр я, абур чи еришар я. Жувазни хуш къвезва килигиз. ТӀалабун я гьа куь аялризни лагьана, чпин хизанарни галаз гьа передачайриз килигайтӀа, гьадакайни менфят жеда. Зун гьакӀ гъавурда кьуна, заз лап хуш хьана. Хъсан кар я, гьарда вичин ери-бине чириз алахъзава, тарих чириз алахъзава, адетар чириз алахъзава. Гьадани са еке хьтин чаз куьмек гузва чӀал хуьнин карда. А дидейри рикӀелай ракъурна кӀандач гьа чпин везифа, гьамиша гьам гьа везифа тирди. Гьамиша чпелай аслу тирди аялдин гележег, чи чӀалан гележег, чи ватандин гележег. Гьихьтин аялар чна хуьда, гьахьтин чахъ гележегни жеда. Чухсагъул.